Si tu marido ronca por las noches, mi amor, déjame decirte que es porque encontró la manera exacta de molestarte incluso mientras duermes. Pero para eso te tengo yo la solución aquí y es este aparatito que es como una dentadura de goma que se va a colocar antes de dormir. Él viene sin molde, se pone en agua caliente durante 45 segundos y luego lo muerde y le va a quedar el molde de su dentadura. También trae su cajita para mantenerlo todo el tiempo limpio y se ve más o menos así. Este es el de mi esposo. Ya está mordido porque yo lo tenía que probar antes de enseñárselos a ustedes. Yo se lo encargué luego de vérselo a muchas mujeres aquí en TikTok hablar de esto, de que les había funcionado y a mí me funciona también. Yo soy tu amiga y lo bueno se comparte. Te voy a dejar el enlace en el carrito naranja para que te puedas pedir el tuyo también.